¿Tienes niños pequeños y te cuesta mucho ponerlos a dormir? Tienes que tener esta maquinita de ruido blanco. La verdad que esta maquinita los ayuda a relajarse y los pone a dormir, ya que esta maquinita viene con varios sonidos de relajación. Aparte de eso, viene con su cable incluido para que puedas cargarlo y también puedes ajustar el volumen y la hora que tú quieres que esto permanezca encendido. Y es que esta mini bocinita de relajación no es solamente para los niños, también es para ti. Si tú no puedes dormir, no te sientes relajada, te sientes agotada, simplemente pones esta bocinita al ladito de tu almohada, te acuestas, te relajas y vas a ver cómo vas a conciliar el sueño, ya que sus sonidos son muy relajantes. Y pues aquí te dejo un poquito de los soniditos que contiene esta bocinita. Y si a ti te interesa conseguir esta mini bocinita de relajación, puedes adquirirlo aquí en el carrito naranja o desde mi escaparate en mi perfil. La verdad que te lo recomiendo 100%.